Hefur þú orðið vör við hvað hundum hefur fjölgað hérna á króknum? Algjörlega, bara eiginlega alls staðar í heiminum finnst mér. Hvað ætli það sé? Ég veit það ekki. Undanfarið finnst mér að pínu vera svona tískubylgja. Einhverjir sérstakir hundar í tísku kannski? Nei, það allavega ekki sem að ég hef tekið eftir, sko, bara alls konar hundar. Hvaða tegund þetta til og með? Þetta American Cocker Spaniel. Hvað heitir hann þessi? Hann heitir Erró. Hvernig valdur hann og af hverju? Ég valdi hann bara því ég hef búin að vera að leita mér hundi alveg heil lengi. Sá hann auglist hann á bland.is og bara á fínu verði og hann hreinræktaður og þannig að ég fór bara og skoðaði hvolpana og fannst hann bara langfallegastur og skemmtilegastur. Hvað hann orðinn gamall? Heyrðu, hann cirka 1 árs og 2 mánaða. En hvað svona skemmtilegast við að eiga hund, finnst þér? Bara félagskapurinn, já. Bara hafa einhvern alltaf aðna og hafa einhvern til að hugsa og gera lífið hans skemmtilega. En það einhver binding í þessu, er það ekki? Jú, alveg hellingsbinding. Hvernig leysir maður það? Spurning aga og já, bara koma upp svona rútínu bara í daglegu lífi, þá verður þetta ekkert mál. Tekur þú einhvern þátt í uppeldinu? Svona, það yfirleitt helgar, það mest helgar. Ert þú svona hundamaður? Ég mjög gáðan hundum. Ég miklu meira fyrir hund aldrei ketti. Þannig að því að fannst ekkert binding að kynnast kærustinni þinni með hund? Nei, hún var ekki við hundin, hún fekk leyfi hjá mér. Má segja það. En þetta er orðin tískubylgja, segirðu? Já, mér finnst það. Hvernig hafið þið dýralæknar orðið varir við þessa auknu hundaeign hérna í Skagafirði? Auðvitað, ég hef búin að starfa hérna í 2.5 ár núna og fyrir sjálfa mig, það mjög augljóst að það búin að breyta mikið. Mm-hmm. Í byrjunni var ég eiginlega, nánast ég bara í stórgripum og hestum að eitthvað svona slíkt, en núna það bara helmingu meira, alveg. Af smádýrum. Já. Og sko, hvað það sem að fólk að koma með, af hverju koma við með hundana til eitthvað? Yfirlegt þetta bara smótteri. Auðvitað, það sem okkar hlutverk er að tryggja að hundana sé heilbrigð. Þess vegna að það þarf ekkert að vera að hundana eru með eitthvað vandamál. Þeir eru bara að minnstakosti einu sinni ári að koma í skoðum. Mm. Og þá bara fara yfir allt hvort hennin og sé í lagi. Mm. Hvort það sé allt eins og á að vera, hvort það sé ekkert með neitt í eyrun. Mm. Það er þetta mismunandi, er þetta með eldri hund? Já, eða hvar? Já, bara hægt að gera ýmislegt. Mm. Hvað það sem að fólk á að gera þegar það fær sér hvar? Helst bólusetja þeim, koma með þeim til dýrlæknis, skoða hvort það sé ekki allt í lagi, fá ráðleggingu, hvað maður á að passa sig við og eitthvað svona slíkt. Mm-hmm. Og helst líka að fara í námskeið með honum. Já. Ég er mjög hrifin að því. Já, meinaru svona hlýðni námskeið til hennis. Hvað máli skiptir það? Ég held að skiptir mikið mál upp á eigandinn, við það hvað hann má búast við að hundin og líka hvað hundin aftur á móti eigandinn. Mm-hmm. Það verður miklu betur tengsl. Já. Ef hundin veit alveg hvar hann er, hvað hann á að gera, hvað hann á að hlýða, þá er heimilishaldið þetta miklu þægilega. Já. Hvernig velur maður sér hund? Hvernig? Ef það þetta fer út á hvað vilt maður? Já. Það viltu fá rólega hund eða viltu fá frekar einhver sem er þarf mikið á hlaupum. Ég meina ekki allt fólk er eins. Nei. Sumir finnst rosalega gaman að fara út að hlaupa og hafa þá kannski félan sem með sér. Mm-hmm. En þá áttu ekki að kaupa því chihuahua. Nei. Það kaupir þetta frekar eitthvað svona. Það er allt bara, það er rosalega mikið þessu á neti. Hægt að finna hvað karakter hundin er. Hvað þú að leita í hund? Mm-hmm. Og það mjög mikið vægt að fólk ekki bara að fara að kíkja hund. Þessi sætur, mm-hmm. Tökum bara hann. Og svo þetta algjörlega orkubolti og fólk hefur bara engin tíma til að sinna honum alvöru og hann bara að springa úr orku og nær engan veginn að losa sig við þessu. Þannig að þetta er eins og með barnauppeldi. Það ekki alltaf hægt að kenna hundunum þetta er yfirleitt eigendurinn sem bara kunni ekki að fara með dýrin sín.
það, mér finnst mjög mikilvægt að það á að vera meira að því hérna fólk að fara með hundin sín í námskeið. Þó það sé bara einu sinni, kolpanámskeið. Bara vita, ok, ég get gert hitt og þetta, þá fer þetta stundum miklu, miklu þærlega. Já. Allt saman. Heyri, takk fyrir þetta og takk Tinni fyrir að vera svona stiltur. Þú ert vel balinn hundur. Átti ekki þennan? Já, þennan. Þú átti þennan, vel balinn. Já, ég var ekki dalunum upp, ég fekk hann. Já, en ég hægt að kenna gömlum hundi. Já, já. Alveg. Það, auðvitað þetta kannski erfur, þú þarfst að setja meira tími í það. Já. En þetta mjög fínt fyrir fólk líka sem vilt ekki fá sér korp. Vill sleppa vill að þessi kolpa vandamálum, þá fínt það nú til að hundum sem að sækja sig annað heimili og sem alveg til í að fá nýtt og góð bæli. Takk fyrir það, Anný. Takk sem við leiðis. Flott. Lestar sem. Það helst sem. Hæ.